Tere õhtust, on neljapäev, 24. august, eetris on Tallinna uudised. Täna tähistab taas iseseisvumispäeva Ukraina. Sõjas oleva riigi jaoks on see eriti oluline päev ja ka meie siit Tallinna stuudiost oleme mõtetes kõigi ukrainlastega sellel keerulisel perioodil. Täna aset leidvast Ukrainale pühendatud kontsertist Ukraina tänab tuleb samuti juttu nagu paljudest teistestki muudest olulistest päevateemadest. Nõukogude aegsed garaažid Tallinnas pakuvad huvi nii alustavatele investoritele kui isegi neile, kes on soodsa elamispinna otsingul. Põhja-Tallinnasse on kerkimas uus ja põnev elukeskkond. Ajalooline Valti manufaktuuri ala saab juurde 154 korterit. Me tegelikult siin lähikuudel planeerime ka selle manufaktuuri viis suure peahoone müügi ja turundusega alustada. Mida peidavad vanad rohtu kasvanud 10 000 garaažid Tallinnas? Kas roostest avaluku tagant vaatab vastu kellegi unustatud aare või hoopiski mõne väike ettevõtte lauruum? Leida võib kõike. Igatahes on nende väärtus tänasel kinnisvaraturul kõrgem kui kunagi varem. 10 000 nõukogudaegsed garaažid on Tallinna kinnisvaraturul nõutud kaup. Peamiselt peetakse nendes remonditöökoda või hoiustatakse asju. Ja ka siin Paljassaares tundub, et mõned inimesed lausa elavad või peavad siis suvekodu. Vaata, kui veseolõi praasnik siis. Последні дні лето, как бы, погода хороша, вот пришли мясо пожарили, отдохнуть с семьей. Garaažide hinnad on Tallinna kinnisvaraturul aastakümnetega kasvanud 10-kordselt. Aktiivselt on nendega lisatulu teenimas ka nupukad kinnisvarainvestorid, peamiselt alustajad, kelle rahakott kortereid veel soetada ei luba. Garaaži tootlusprotsent täna, kus laenuhinnad on kõrged, on ütleme, tüürikorterist ütleme, mitme protsendi võrra suurem. Lisaks on ka garaaži turule sisenemise lävend palju väiksem, ütleme, nii oma finansseeringu osas, kui ka selles osas, et sa saad garaaži otse välja osta ja ei pea siis laenu pealt euriboriga intressi maksma. Enamasti paiknevad need garaažid linnaehituslikus mõttes väärtuslikes kohtades, kuid just omanike paljusus on üks takistus, miks on keeruline rajada vanade garaaži tasemele miskit uut, mis ka potentsiaalselt teeniks ümbruskonna elanike rohkem. Ka sellist pinda tegelikult linnas on vaja, aga ikkagi ütleme, pikas vaates ei ole see nagu jätkusuutlik, sest need hooned ikkagi amortiseeruvad sellisel määral, et ühel hetkel ei taheta enam asju hoida seal või need asjad lihtsalt ei püsi seal. Lauruumide kõrval seisavad suur osa garaažidest täna hoopiski tühjana ning ka nende omanikud ei kiirusta oma garaaži maha müüma. Küsimus on lihtsalt maa hinnas, et nad hoiavad neid siin selleks, et siis see võimalikult kasulikult maha müüa, sest kui ütleme siia tahetakse neid järgmist maja ehitada, siis kindlasti see maaalune hind tõuseb ja seda siin nagu passitakse. Ideid, mida rajada erinevate garaažiparkide asemele, on välja käidud erinevaid. Näiteks Puhangu tänava garaažiboksi tasemel on pakutud üheks variandiks katsetada ka mikrokorterite rajooni loomist. Tänase seisuga on siiski kõik veel idee tasandil. Kinnisvaraga on seotud ka meie järgmine lugu. Aastaid tagasi, kui hakati rääkima olme prügi sorteerimisest ning rohelisest mõtteviisist selle taga, tundus see võõras. Tänaseks peame prügiringlust tavapäraseks. Valdkond, kus oleks sarnast mõtteviisi muutust vaja, on ehitus ja lammutustegevusega seonduv. 2020. aastal tekkis Eestis 865 000 tonni ehitusjäätmeid, mis moodustab viiendiku meie kogu jäätmehulgast. Sellest taaskasutusse läheb pea 90%, ent suurem osa kasutatakse tagasi täitena näiteks karjääride korrastamisel või teede ehituses. Materjalidest uuesti kasutatakse ehituses vaid kolmandikku. Me peamegi rohkem nüüd tööd tegema ja vaeva nägema sellega, et see kolmandik, mis praegu läheb siis ringlusse võtuks nii-öelda või uuesti siis materjalidena ehitusse, et see osa siis suureneks. Seni on jah, ehitusmaterjali kasutamine olnud vägagi raiskav ja see on toimunud ikkagi tegelikult meie planeet Maa tuleviku arvelt ja niimoodi edasi ei saa. Ehitussektor on tõesti vastutav laias laastus üle kolmandiku tekivad CO2 eest, kui rääkida CO2 teemast, aga lisaks ehitusega kaasnevad erinevad keemiad, ressursside ammendamine. Selleks aga, et ehitusjäätmeid ringlusse suunata, tuleb materjalid liigiti koguda. Tallinlased saavad liigiti kogutud ehitusjäätmeid loovutada jäätmejaamades. Meil on eraldi konteiner betooni jaoks, lehtklaasi jaoks, telliste jaoks ja kui liigiti koguda, siis saab poole odavamalt.
on olemas ka ehitus- ja segapraht ja see on siis kaks korda kallim. Juba praegu on Paljassaare jäätmejaamas ala, kuhu linna ja säästva renoveerimise infokeskuse koostöös on kogutud ehitusjäätmeid, mida linlased saavad kas tasuta või sümboolse tasu eest endale soetada. Aasta lõpuks valmib seal ka puitmaterjali korrastustöökoda, kus vanade materjalide kasutusele võttu saab ise koha peal proovida. Ent mida teha näiteks vanade akendega? Akendele on võimalik leida huvitavaid uusi lahendusi, kas siis kasvune akendena, suvemajade, havioonete juures, kus ei pea seda energiatõhususe koefitsenti nii palju arvutama. Sest puit on ise väärtuslik, klaasi me õpime tänapäeval taas kasutama ja see on hästi oluline, see on hästi energiakulukas toota uut klaasi. Paraku kõiki materjale ringlusse võtta ei saa, ent kindlasti peaks ringlusse võtu osa oluliselt suurenema. Uus ehitisi rajades peaks kehtima nõue, et ehitis oleks aastate pärast ka dekonstrueeritav. Neid materjale või osi oleks siis lihtne üksteisest ka eemaldada, mis siis tingib selle, et need materjalid või siis ehitse osad on pärast ka muudel objektidel kasutatavad. Pääsküla jäätmejaamas on nüüd ametlikult avatud parandustöökoda ning korduskasutusruum. Parandustöökoda, kus saab meistri juhendamisel teha erinevaid metallitöid ning keevitada, joota ja metalli lõigata, on avatud igal teisipäeval ja kolmapäeval kella 3-8. Korduskasutusruumi saab ära anda terveid ja korralike esemeid. Pääsküla jäätmejaamas on üleval ka uue kujundusega sildid ning kohal on ka esimene Tallinna linna lipusinist värvi konteiner. Me oleme Tallinna linnaga võtnud sihiks, et kõik jäätmejaamad kujundame ümber ringmajanduskeskusteks. Eesmärk on just selles, et kõik asjad, mis inimestel üle jäävad, ei ole ilmtingimata jõudnud oma siis elu ja lõpuni. Mõni asi võib täitsa pikalt ja veel aastaid olla kasutuses, kui selle saab lihtsalt korda teha. Omaaegses Balti manufaktuuris Põhja-Tallinnas toodeti kunagi tekstiili. Täna käib aga endise tööstuse territooriumil hoogne ehitustegevus. Ajalooliste manufaktuuri hoonete ümber on kerkimas väike moodne linnak. Ajaloolise manufaktuuri kvartali teise etappi arendamisel eemaldati Sarikapiool kahe korrusmaja katuselt pärg. Balti manufaktuuril on vanust rohkem kui 100 aastat. Täna käib aga piirkonnas hoogne kinnisvara arendus ja siinsed uusarendused müüvad Tallinnas ennast kõige paremini. Tänase müügitempaga me oleme tegelikult väga rahul. Arhitektile oli tõeline väljakutse oma vahel kokku sobitada enam kui sajandi pikkuse ajalooga manufaktuurihoone ja tänapäevane uusarendus. Kuna siin kvartalis see manufaktuurihoone on selline tõeline dominant, siis mida me püüdsimegi teha on see, et me teeme talle sellise tänapäevase väiksema õe või venna. Ajad on majanduses keerulised ja pangad pole eeldet laenu andma. Kas huvilisi ikka leidub, kellele ehitada? Selle projekti huvi turul on tugev. Siin projektis meil kliente jätkub, et tundub, et see projekt on nii-öelda õige hinna kõiges kohas. Meil on ligi aasta aega veel ehituse lõpuni minna, aga samas müüdud on ligikaudu 35% korteritest. Kahes uues kortermajas saab olema 154 kodu ja 500 ruutmeetrit äripindu. Tegemist on Tallinnale ühe omalaadsema elamupiirkonnaga. Kvartal on ehituslikult perspektiivikas. Linn ootab pikki silmi Vana-Balti puuvillavabriku peahoone rekonstrueerimist. Siin lähikuudel planeerime ka selle manufaktuuri viis suure peahoone müügi ja turundusega alustada. Vana manufaktuuri kõrvale on tulevikus kavas rajada uus maamärk, kõrghoone. Kas see sobib arendaja kinnitusel piirkonda? Hea on tõdeda, et Tallinn on tõesti kiiresti arenev linn, kuid nüüd pöörame pilgud pealinna minevikku. Kalamaja muuseum nimelt kutsub põnevale tuurile, mille käigus saab avastada Tallinna kilude ajalugu. Siinset kilu on muuseas omal ajal maitsnud ka Venetsaar. Kellel tahtmist võtta ette ajarännak kalarannas ja tutvuda kilutööstuse ajalooga, saab matka lõpul teada, kuidas kala meie toidulaual on jõudnud ja miks tal on eriline koht söögikultuuris. Õpperada sai valmis Kalamaja ja Tallinna linnaelumuuseumi koostööna. Igal tööstusel oli oma retsept, nii nagu igal kokal on oma retsept ja need hoiti ka salatuses. Enamus kilutööstusi koondus Kalaranda Võrgutänavale ja Suurpatarei kanti. Eesti Vabariigi ajal oli neid piirkonnas mitukümmend. Kõige kuulsam oli 1940. aastani tegutsenud Fjodor Malachovi kalatööstus.
Nende kilu võitis auhindu ja Malachovite perekond tegelikult selle kilutööstusega ja kõige muuga tegeles mitu põlvkonda järjest. Need neli põlvkonda tegelikult on siis seda kalaäri ajanud. Siinset kilu on proovinud saar Peeter Esimene, kui ta Tallinna külastas. Raad vabandas, et ajad on rasked ja valitsejale saab pakkuda vaid lihtsat kiluleiba. Ja temal oli seda maitsnud, tal oli niimoodi meeldinud, et ta oli Peterburgi tagasi läinud ja siis seda nõudnud ka siis oma kokkade käes, et talle ka siis seda kilu võitis. Tallinna on kutsutud kilulinnaks, seda 19. sajandil ja põhjuseks siinse rahva kilulembus. Siis ongi linna nimetatud kilulinnana, et isegi ei ole kasutatud näiteks kirjutistesse sõnastus Tallinn 19. sajandil, vaid kohe kirjutatakse kilulinn umbes nii, et lugeja mõistabki kohe ja saab aru, et see linn on siis Tallinn. Oma lapsepõlvest mäletan, et poodides müüdi selliseid kilukarpe. Aga kui on soov ise kilu soolata, siis Kalamaja muuseumis saab kilu vürtsi. Ja täna vürtsikilu siin küll ei pakuta külastajatele, aga kilu pead ma võin silitada küll. Täna õhtul toimub Vabaduse väljakul Ukraina taasiseseisvumise päevale pühendatud kontsert. Esinejate seas on nii Eesti kui Ukraina soliste eesotsas 2004. aastal Eurovisiooni võitnud Ruslanaga. Ruslana sõnul on Ukrainas praegu keeruline kontserte anda, kuna julgeoleku kaalutlustel jäetakse nad ära. Ukraina püüdis oma riiki luua juba 1918. aastal, ent Saksa ja Nõukogude okupatsioon segasid. Nõukogude Poola sõja järel jagati Ukraina Poola ja Nõukogude liidu vahel. Pärast NSV liidu lagunemist sai Ukraina lõpuks oma sõltumatuse 24. augustil. Tavaliselt esineb Ruslana sel päeval kodus, ent ohutõttu jäi sel korral Ukrainas kontsert pidamata. Але зазвичай я виступаю на концерті, і я дійсно сьогодні виступаю на концерті, і я маю можливість сьогодні бути в Талліні і подякувати від України. Тобто я сьогодні роблю те, що я зазвичай роблю. Я просто дякую за допомогу Україні. Але найбільше мені подобається дивитися вам в очі і бачити ваше світло. Ми просто вже звикли до цих слів і перестали їх відчувати. Коли людина і країна дійсно вільна, вона щаслива. Politsei orkestrile on tänane kontsert samuti eriline. See on vähim, mida orkester Ukraina heaks saab teha, ütles dirigent Siim Aimla. Ja ka täna üles astuvate solistega on meil kõigil ka varasem kogemus olemas. Ja me oleme ka loomulikult spetsiaalselt selle kontserti jaoks teinud uusi lugusid ja spetsiaalselt proovi. Kel veel on soovi, võib peale uudiste lõppu seada sammud Vabaduse väljaku poole. Ja mis võiks olla veel toredam siirast tänust? Ukraina tänab! Ilmateenistuse andmetel püsivad ilusad suveilmad ka järgnevatel päevadel. Vaatame üle ilmaprognoosi. Reedöö hakul on vähese pilvisusega, pärast keskööd madala pilvekihi ja udulaamadega ilm. Võib veidi vihma sadada. Õhutemperatuur on 10-12 graadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm. Aegajalt sajab nõrke vihma. Sooja tuleb 19-21 graadi. Laupäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm. Võib hoovihma sadada. Sooja on 12-14 graadi. Laupäeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub kagu- ja idatuul 5-9, puhanguti 12 meetrit sekundis ja õhusooja on 20-23 graadi. Pühapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm ja sajab hoovihma ning on äikest. Õhutemperatuur jääb 12 ja 15 soojakraadi vahele. Pühapäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm, võib sadada hoovihma ja õhutemperatuur on 19-21 graadi. Sellised olid Tallinna uudised neljapäeval 24. augustil. Kel veel soovi, jõuab Vabaduse väljakule kontserdile Ukraina tänab. Meie uudislugusid saab järel vaadata veebis pealinn.ee. Mina tänan teid vaatamast ja soovin teil ilusat õhtut.